AJTL hamutuk ho Oxfam lansa relatóriu peskiza kona-ba matadalan ba grupu joven sira iha setór ekonomia produtivu no buletin Mediator. Atividade lansamentu ne'e realiza iha Sentru Rekursu no Advokasia Oxfam Timor-Leste, segunda-feira, loron 19 fulan Agostu tinan ne'e, iha Hudi Laran, Dili. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Loro Dias Ximenes hateten, liuhusi atividade ne'ebé Asosiasaun Jornalista Timor-Leste ho Oxfam realiza ne'e, ajuda jornalista sira hodi aprende di'ak liután, hodi responde ba preokupasaun sosiedade nian durante ne'e. Governante ne'e hato'o parabéns ba Oxfam ho AJTL, tanba halo ona parseria durante tempu naruk, no bele fó mós koñesimentu kle'an ba jornalista sira hodi bele aprende. Buat ida ke dala barak ita la haree husi nia atividade ne'ebé la'o bá la'o mai. Maibé ita haree kontestu oinsá ne'e bele ajuda jornalista sira bele aprende esperiénsia ne'ebé ita-nia agrikultór sira, mós ita-nia sosiedade iha munisípiu sira halo. I mós ita hato'o informasaun sira kona-ba saida maka ita-nia nasaun, ita-nia estadu hala'o daudaun. Maibé ha'u hakarak atu kongratula ba Oxfam, ne'ebé bele servisu parseria ho AJTL durante tinan barak nia laran, ba iha oinsá bele aumenta koñesimentu ba kolega jornalista sira. Ha'u hakerek ha'u-nia hanoin balun ne'e, ha'u sei lee ha'u-nia hanoin balun kona-ba atividade ne'e. Ha'u hakarak hahú hodi kongratula ba inisiativa ida-ne'e, ne'ebé apoia no promove joven sira-nia integrasaun iha setór ekonómiku produtivu iha Timor-Leste ne'e, i esforsu kolaborativu ne'ebé Oxfam promove. Grupu ida-ne'e kompostu husi joven sira ne'ebé dinámiku no inovativu, halo estudu kle'an, hodi bele komprende dezafiu no oportunidade sira ne'ebé setór ida-idak aprezenta. Peskiza la'ós de'it buka atu identifika nesesidade no aspirasaun husi foin-sa'e sira, maibé mós esplora oinsá ita-boot sira bele integra sira-nia lian ho ideia iha polítika no prátika ekonómika sira-nian ne'ebé forma ba iha futuru. Foin-sa'e sira mak ita-nia, iha ita-nia rai moris. Sira-nia abilidade, kriatividade no determinasaun mak fundamentál atu garante kresimentu ekonómiku ne'ebé sustentável no inkluzivu. Maibé ita hasoru barreira sira ne'ebé limita ninia potensiál. Ita-nia responsabilidade nu'udar sosiedade atu sobu barreira sira-ne'e no kria ambiente ida ne'ebé ema hotu bele buras ho di'ak. Iha ámbitu ida-ne'e importante atu destaka inisiativa Mediator ne'ebé dezenvolve husi kolega sira husi AJTL, ne'ebé komplementa iha peskiza ida-ne'e. Inisiativa ida-ne'e tuir ha'u objetivu atu habelar joven sira-nia lian no lori sira-nia istória, dezafiu no realizasaun sira ba naroman, futuru ne'ebé naroman liu. Hodi mós promove vizibilidade ba asuntu sira ne'ebé foin-sa'e sira hasoru iha setór ekonómiku. Mediator la'ós de'it informa, maibé mós inspira mudansa pozitivu iha persesaun públiku nian no elaborasaun polítika públika sira-nian. Liuhusi kombinasaun peskiza no komunikasaun, ita bele kria espasu ida ne'ebé ba fó ba foin-sa'e sira atu espresa sira-nia hanoin no ema bele rona sira-nia lian, hodi estimula diálogu krusiál entre joven sira, sosiedade sivíl no líder polítiku sira. Ne'e ita-nia responsabilidade atu buka solusaun inovadora no inkluziva ne'ebé fó kbiit ba ita-nia foin-sa'e sira no kontribui ba setór ekonómiku produtivu ida ne'ebé metin no sustentável liu. Nune'e ita mós hatudu jornalizmu bele hala'o nia papél responsavel no fó kontribuisaun desizivu ba dezenvolvimentu ne'ebé estruturadu no armonizadu iha ita-nia rai. Enkuantu Prezidente AJTL, Ezevonia Vieira dehan, AJTL koko atu espasu ba média no jornalista sira hodi foti asuntu ne'ebé maka liga ho ema nia lian, koko atu promove ema nia direitu ba sira ne'ebé seidauk hetan resposta husi ukun-na'in sira. Kona-ba lansamentu inaugurasaun. Maibé AJTL koko atu fó espasu ba média, ba jornalista sira, atu foti asuntu ne'ebé mak liga ho ema nia lian. Ita koko atu promove ema nia direitu sira ne'ebé mak karik seidauk hetan responde, ka seidauk iha preokupasaun ne'ebé maka uluna'in sira promesa atu hato'o. Entaun, ida-ne'e mak parte husi jornalista sira-nia servisu, liuhusi AJTL, fó espasu ba sira atu foti informasaun bitlike sira, the voice of voiceless, ne'ebé maka ita-nia maluk sira haree rona laiha. AJTL kolabora hamutuk ho joven sira, Tilofe, Yamo, no mós FCD, ne'ebé maka halo servisu barak kona-ba promove joven sira setór produtivu, oinsá diversifika ekonomia. Apresia tebes ba Tilofe, Yamo, no mós FCD ne'ebé mak fó imi-nia voluntáriu tempu ba kolega sira, atu hanorin sira katak informasaun, istória sira husi baze ne'e importante loos, atu ajuda ita-nia governu, atu ajuda ita-nia parlamentu, atu implementa Orsamentu Jerál Estadu, tuir nesesidade grupu sira ne'ebé mak kontribui duni hodi diversifika ekonomia. No mós oinsá promove inkluzividade iha Timor-Leste. Entaun, Oxfam ho AJTL iha komitmentu kolabora iha ne'e atu kontinua halo advokasia. Jornalista la'ós halo kobertura de'it, fahe informasaun, maibé jornalista nia papél importante ida mak halo advokasia, halo aprosimasaun, halo mudansa, atu nune'e governu no parlamentu bele responde tuir nesesidade, preokupasaun ne'ebé maka ita-nia povu hasoru. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.